Mna ndingu-Abongile uDJ Abza osuka eVukani FM. iVukani FM ke ilapha abantu abayithandayo bangasondela yonke into bazayifumana. Kanti ke sibiziwe apha nguSpa uBabalo, ifamasi ke eyenze olusuku lube luhle kangaka namhlanje. Kodwa ke ndizawunikela ke kumuntu osibizileyo, umama ekhaya, ibe nguye ke osicaciselayo nochaza into yokuba sizothini. Ndicela ubulise abantu. Molweni bantu baseKomani, molweni. Molweni. Welcome on behalf of USPA Pharmacy, uBabalo and Bolzis Pharmacy. Namhlanje, lolu suku oluphethekileyo olwanamhlanje, which is our wellness day today. Apha USPA Pharmacy, uBabalo and uBolzis Pharmacy. Njengokuba senibona, sine free services ezikhoyo for testing, that is eye screening. Sine mobile clinic zethu apho abantu bazokhona bazotesta, nabagulayo bayakwazi utesta. There's free HIV screening and testing bazalifumana. Sine child health wellness care service also for information ofiyayo by uAlula Gold. Sine also some of the partners zethu i-reps for uAdcock Ingram also for more information oyifunayo ungeza nakhona. We've got part of blood care wellness also for retired nurses zikhona napha. We are also doing the testing for also drugs. Whoever wants to come and test angaza. So these are the free services as is providayo. Sulu Babalo Pharmacy and Bolzis Pharmacy. Sithi kanizeni nonke nizofumana ezi services as free of charge. Also nakhona ukhona uDepartment of Health bensenjilo no TB and HIV care with partnership. Manizeni bethunana nizotestani. We've got abantu, we need people to come and test for blood pressure, everything, HIV testing, sugar, diabetics testing. Nizeni enkosi bantu baseKomani. Wow, okugqibela phambi kobantu okukhulule mhlawumbe uyazibuza umuntu why nikhethe ukwenza olusuku ke qabaqaba. Ukhetha kwethu ukuthi kwenza olusuku siyafumanisa indoba abantu abanye abazazi services eziprovidwa zi-pharmacies. So that's when I decided indoba masize nizobona uba zeziphi services esikwaziyo uzenza. And also it's more also for i-community yethu silapha eKomani indoba nisazi apho sikhona. Right, Nkosi kakhulu ndiyathemba ke nivile. Sondelani ke ngoku sizozixilonga sizilolonge sijonge uba ke mhlawumbi akho into inyukileyo neyehlileyo. Uzawuncedwa apha ekhaya. Zininzi ke izinto esele zikhankanyiwe kusithiwa ke uncedo uzalufumana. Sicela nisondele abantu ke abasabukele besekude bangaphoswa ngokubela abakufitshane. Sicela ke nisondele nifike nizovuba siphethe ntoni na. Bangena phi wathenga waphuma waphiwa ntoni. Yena ngena pekemes ngephini allergies lapho into lapha kukhula kodwa. Okay, uzayivula endlini mos. Ingaqhutywa endleleni. Nkosi kakhulu. Ubungqina bokuba ke nyani xa uthengile epharmacy ikhona gift bag, i-gift bag oyifumanayo. Ingathi yena ithathe kule tafile ye-Adcock necinga into yoba bancede kakhulu. Siyabulela. Ithi ke le nto abantwana besikolo nabantwana abangamantombazana zikhona i-sanitary towels, zikhona i-pads ekuphiswa ngazo mahala apha epharmacy. So uba ngumntana esikolo noba unxibe uniform okanye awuyanga esikolweni namhlanje uyintombazana ungene epharmacy wena ke uzawunikwa i-pads mahala. Awuzuthenga akudingeki nokuthenge. So ngokuqinisekileyo ke wonke umuntu olapha uzamka iphethe i-gift bag enhle kakhulu. Ndizabuya ngoku sincokole noAlula. Alula uzasichazela nge-products zakhe athi into yokokuba baphethe ntoni. Usuku namhlanje sithilo senke naye ke uAlula ukhona unazo i-products azithengisayo. So ke size naye azokuchazela kabanzi ezi products. Mhlawumbe sibiza amagama wena ube usithi andiyazi ukuthengiswa ntoni pha. Ngicela ukunika ithuba loba uzibulisele kubantu abalapha. Mandibulise ebantwini eKomani namhlanje. Igama lam ndinguVuma Mlumbi. I am a representative from Alula Gold.
Namhlanje we are doing a promotion on our Alula Gold Kit premium drink from the ages of 3 years old. The reason why says the promotion is because we understand abazali they usually do not understand why abantwana babo they require a growing up drink, and it's because of as ages, it's the critical ages where growth is important kakhulu, especially in brain development. And as ages sinabantwana they start becoming picky eaters. They do not want to eat their fruits and vegetables. So a premium drink, it helps meet their micronutrients requirements so that they can still develop their immunity, their brain, and their growth and development and a happy gut. So that is what we're promoting namhlanje. We're giving out free samples of the Alula Gold Kit so that abazali they can go try it out for their kids, and you get other goodies as well. Kwi-product zenu zikhona ezinye izinto ofuna ukukhanyisela abantu ngazo eninazo ezifumanekayo? Ewe, i-product zethu ziyafumaneka from all the retail spaces, so you can get it from any retail space. We've got a vast range of products, but namhlanje we are specific on the Alula Gold Kit premium. Right, Ms. Velege, niyava ngokukhawulezileyo itafile yabo nantsi kula kona iyazibonakalela. Xa sibuya sakube sincokola ke nabakwa-health basichazele into yoba ngosuku lwanamhlanje zeziphi izinto abanokwazi ukunceda ngazo apha kwi-mobile clinic yabo naphaa etafuleni. Bonke abantu abafuna ukuzitshekisha, ndiyavuya ke nominxi sefikile uthi uzojonga amehlo bethuna apho ingasabe right la mehlo. Nkosi kakhulu DJ Bendele, ngiyaqala ke ukunike elithuba uzibulisele kule ngingqi. Okay, ngicela ukubonisa ngelizwi likaNkulunkulu Yesu waseNazaretha. Amen. Sister Mkesebo, uhamba no-Sister Nkosana sisuka phaa eLokujuba Sub-District kwa-Department of Health. Size ngezimobiles, okay? Sine-services apha esizenzayo esiziphethayo namhlanje. Very important ke leyo kuqala enizawuthetha ngayo i-mental health bethunana. Ngoba ezinye izinto siyazijonga i-pressure, siyazijonga iswekile, siyazijonga yonke enye into. But abantu abangayihoyiyo kakhulu abayihoyanga i-mental health bethuna. Ungarayithi zonke izinto ube ungalali ebusuku ungayazi noba andinamnxeba andinantoni. Chance yakho namhlanje uba uyothetha phaa sinayo i-clinical psychologist yethu phana usisirector ukhona for you guys for uba nizojonga lezo zinto ezinganelalisiyo ebusuku. Niyayibona le siyayijonga ke guys phana i-pressure, siyayijonga iswekile, siyatesta for HIV ne-TB, siya-initiate no-PrEP bethuna, siyayenza i-family planning. Nomntu konale nto ibuhlungu ozawuthi ibuhlungu namhlanje siyakwazi aphume right. Siyabulela. Ndiyazi ke abantu eyona nto bayithandayo ngulaa mcimbi wokhuseleko abesekhusini naxa efumana uncedo. Njengokuba ebona abantu anganexhala lokuba ndisondela njani napha, khawuchaza uba nilungise njani umntu uzawukwazi ukuxilongwa ekhusini kwindawo efihlakeleyo futhi engaviwi into yoba uzele ntoni na. Services zethu guys are confidential and private. Into sinyala screen yabona mosipa ebhasini asiboni kwelaa cala wenza nomntu ongenileyo. Into ozayithetha phakathi kwam nosister ndisho mose asazani apha izawuphelelwa between mna nawe ayizukugqithela Nkosi kakhulu ndiyabulela kuni. Ningalibali ukusmayila ngulaa mcimbi ke wehlisa ixhala kumntu xa engena ekliniki okanye kwezoncedo. Uvele nje ubethe ngesmayile nokokuba le nto ayithethayo iyakhathaza kwawena kodwa ke mbethe ngesmayile umnika ithemba. Siyabuya ke ngoku sakuchazela nabanye sibaphetheyo kwi-partners ngalo ke olu suku lwanamhlanje uqinisekisa into yoba wena ufumana uncedo. Ungagqithi nje ungakrobanga. Silapha ke Lukhanjo Spa nalapho ke sisebenzela khona namhlanje siphethe zonke ii-services ke ozidingayo ngosuku lwanamhlanje. Kodwa ke ungalibali uyokuthenga phaa ifamasi nalapho ke kukho i-draw apho abantu abanothi bathenge izinto ezixabisa ngapha ko-150 rands ufakwa kwibhokisi apho ke liyawuthi bekanti lijikeziswe ibe yi-draw kuphume itikiti libe linye uzifumanele namhlanje i-gas heater kanye ngexesha libanayo. DJ Roll Expensive.
Hi there, my name is PJ Young. I'm an optometrist at Specsavers, so an optometrist measuring light, checking eyes as you guys seen this morning. We're looking at the health of the eyes, we're screening eyes, and obviously we're fixing up vision. That's our role there, and keeping you guys seeing, eh? What exciting promotions are you currently running for customers today? So we've got our winter promotion that we're running at the moment. So that's 1,500 Rand off your frame. So you come for an eye test, you get your lenses, but you get 1,500 Rand towards your frame, which makes it much more affordable. That's the most exciting one we have at the moment, yeah. Okay, what has been the outcome of today's promotion so far? How has the response been from the public? It's been great, I must say. It's always nice to have this contact with the public because already this morning I had a mama here, I spotted pressure in her eye and she actually has to go to see the specialist, and that's quite urgent. We can save her vision if she gets there soon. There's been a positive interaction, and as I said, I'm working on my fossa around the eyes, but it's getting better and better. What impact do you hope this campaign will have on people's awareness of eyes health in the community? I think it's such an important thing to have primary health working in unison like this, because if you can do blood pressure, sugar, you can do all of these checks in one, and eyes, we're adding such a nice facet to that. So I'm hoping we can make a difference, eh? Save lives and make differences, that's the biggest thing we can do, definitely. Thank you so much, sir. We appreciate your time. Thank you so much, eh? Thank you. Thina ke maphoswa nalapha emehlweni sikhona sondela qinisekisa into yokokuba akho ngxaki unayo nantoni na ekudala uyikhonkqela zojonga amehlo akho, and then ke ucekise into yokokuba wancede ngoluphi na uhlobo. Every time ke usandothenga espa okanye apha epharmacy qiniseka uza neslip sakho kweliqala ume etafuleni unikisa ngeslip, unikwa igift apho ke igift bag enezinto. Ndifuna ukukhuthazana nabantwana besikolo, sine-sanitary towels apha, kukho iipads ekuphiswa ngazo mahala, kunyanzeleka ukungale uthenge. Qiniseka uba ugqitha ngapha ungumntwana wesikolo okanye ungusisi osemtsha, ungagqitha kweli cala, zikhona iipads kulindwe wena, ufike nje uzicele uzifumane. Abanye abantu ke zikhona ke ne-Aluta Gold, uyafumana ke phaa ke ii-products zabo, nalapho ke uzawube ufumana uncedo, ucacisele into yokokuba zinceda entweni na. Konke nalapha umobile clinic ikhona, nasemehlweni ikhona. Sibulise mama, nawe sikunike ithuba uzazise ubulise abantu abakhoyo apha. Igama lami ngumandisa Dodonga, ndisebenza apha kule pharmacy, kwabalo pharmacy. Manje ke sithetha ngento ye-drugs. I-drugs is not about izinto ezityiwayo uyathengiwa. Ngoba kuthiwa entloko, kukhona abantu abasitya nje, umntu angazityiseli entloko, sitya nje oko. Manje thiba happy. Fike ethengile igqibile futhi ukuba akanantloko, ukuba akananto. Ne-cough mixture, abantu baseke-cough mixture, umntu angakhohleli. Kodwa ekugqibeleni zonke ke ngokwezo zinto zinobungozi. Abantu abaninzi basoloko bekhala besithi banestress, but soze baye bayoncedwa kwaziwe into yobana esi stress senziwa yintoni, umntu utya ipilisi. Le pilisi ekugqibeleni inobungozi kakhulu. Abanye bathi bawuxakwa ziingxaki ezibaxakileyo, njengaba bantwana sibabonayo apha esitratweni etshaya intsangu, ade umntu athengise yonke into etshaya intsangu nengoba engakwazi ukumelana nezinto zobomi. Sisoloko sikhona ukuninceda ukubangana uba unengxaki, sumane ungena apha ekhemesi, umane uthenge i-Adcodol. Yonke le mihla ufike uthenge i-Adcodol, kusasa utya i-Adcodol, ebusuku utya i-Adcodol, ekugqibeleni awukwazi ulala ngaphandle kwale Adcodol. Ngena sikhona sikuncedise, sizakwazi ukuriferisha uhambe uye sikhathalele impilo yakho, ngakumbi impilo yengqondo, ngoba kaloku into esengqondweni ayibonakali, kubonakala ngezenzo ozenzayo ukuba ikhona le nto ingakuphathanga kakuhle. So kubalulekile that uqale unyange le nto ikhathazayo ukwenzela into yobana ungaxhomekeki kwizinto ongakwazi ukwenza ngaphandle kwayo, njengotywala, intsangu, icuba, lezi pilisi sithetha ngazo, namayeza okhohlokhohlo, yonke laa nto. Okay, kokugqibela nje mzali wami, kuba kusowuthethe nangomqumbi wokutya iipilisi maphetha ngelinye ixesha zisenza ubungozi obenziwa ke ziziyobisi. Ziba njani iimpawu xa uqaphela uba sowuqalisa uhlutshwa zezi pilisi okanye ziziyobisi? Zeziphi iimpawu eziqhelekileyo?
ngokomzekelo ubangana uthi xa unentloko utye iipilisi ezimbini usuka apha ekuhambeni kwexesha ungakwazi ezi pilisi zingakuncedisi ubone sogqatha isanda ngeepilisi kuthiwe zibe ntani kodwa kuthiwe ityala ezimbini. Abanye ngokomzekelo bayeza apha beze nee-prescriptions ezininzi ungahambe ecela abantu bamabemenzele ii-prescriptions kwagqirha kuthiwa yityibeni ipilisi ebusuku ufumanisa ukuthi kutya ipakethi yonke ngobusuku obunye asisabenzi into ngoba kaloku seziqhelene negazi lakhe. Okay, namhlanje intoni especial eniyenzela abantu umuntu onodinga uncedo namhlanje ningakwazi ukumnceda felefele? Wesinalo uncedo ngokomzekelo sinazo i-professional psychologist. Asinazo right now apha kuthi. Umntu xa enengxaki uyangena apha kuthi, angene apha kume ekliniki atsho ingxaki yakhe ithini, simbhalele, simthumele, ahambe aye koo-social worker. Ezinye ii-problems zezasekuhlaleni, ezinye ii-problems zezakho wena mntu mhlawumbi. Ngokomzekelo kukho aba bantu banamathambo neentoni, bangatyaleli ipilisi ingakuncedisi, bangatyaleli ipilisi ingakuncedisi. So kufuneka udiferishwe uye kwamafrantiya uye nakwezinye iindawo ukwenzela into yoba ufumane uncedo. Uncedo lona likhona. Nkosi kakhulu ke nivile bantu baseFomani namhlanje niyalufumana uncedo kuzo zonke ikona kuzuvile nalapha kwelicala ke leziyobisi okanye drugs ubungozi bunjani na ningasondela kulaa khona ke ungene efamasi uncedwe ngosuku namhlanje siyabulela kwabe kwe drug free world masabe today.